Васенце профессиональной мокшэрзянь морыця, келей диапазононь, мазый тембра, баритононь бас, виев вайгель марто. Те весе Илларион Максимович Яушев, конань лемензэ кандтни Мордовиянь государственной музыкань театрась. Яушевень шкинеманзо ледстнить музыкальной нупальсэнть, конань ютавты Мордовиянь композитортнэнь вейсэндявксось. Очень вклад тейсь музыкальное искусство, те и именно музыкальной культура те Мордовии, культура Мордовии. Он, конечно, как музыкально-общественный деятель. Илларион Яушев чачсь 1900 иестэ неень Ицялбуень Ламбаське велесэ. Морамонь ёрокчись кармась редявомо уш вишка порасто саезь. Сестэ уш сыця шкань профессиональной морыцясь морась церькувань хорсо. Тонавтнесь Нижегородонь музыкальной техникумсо, мейле Московошонь государственной консерваториянь экшсэ музыкальной техникумсонть. Ульнесь Московонь государственной филармониянь, оперань ды балетэнь республикань театрань ды Мордовиянь государственной филармониянь морыцякс. Сонзэ шкинемань пурнавкссо романст: рузонь, эрзя-мокшонь, украинань, башкирэнь, чувашонь ды маринь кельсэ раськень морот. Весе произведениятне, конатнень морась Яушев, дивавтсть мазыйдеяк мазый морамосо. Рузонь морот сон марязе бурлактнень эйстэ, косо сон работась грузчиком портсо. Вот. И куда эстэнь цёратне тоже и кельгизе морамонть гармошкасо. Ялатеке сехте покш вечкема седейсэнзэ Илларион Яушев вансь эрзя-мокшонь раськень моротненень, конатнень сонсь морыцясь пурнась велетнева. Те вечкемась тензэ ютась Пелагея Тимофеевнань тиринь аванзо пельде, конась истя жо ульнесь ёроков морыцякс. Ульнесть истят шкат, чокшне ланга вишка морыцясь аванзо марто озыль крыльця лангс ды ушодыльть кезэрень эрзянь моронть. Сон пек ульсь талантливой, талантливой. Сон афонтик оперной певец ульсь, бас, но ульсь и кочкась и народный морот, аранжировщик ульсь. Сяде то идясак монастырь, что гармошка морось. И даже тештсь морт. И морт тештсь поэт лангс. Илька морыця, так ульсь поэт эстэ Александр Мартынов и так Никулыр Каин стихтнень лангс сон тештнесь и морт, и сонсь исполнял. Неень шкане Илларион Яушевень шкинемазо ваннови тонавтницятнесэ музыкань коряс тонавтнема таркатнесэ. Нолдавить книгат, конат ёвтнить эрзянь морыцянть эрямодонзо. Ялатеке Яушевень шкинемась а пек содавикс весе ломантнень ютксо. Тувталось тенень а пек ламо сеть аудиосёрмадовкстнэде, косо маряви сонзэ вайгелезэ. Те тевенть арсезь лиякстомс, ды секскак Мордовиянь музыкань театрань артисттнэ морызь сеть моротнень, конатнень сёрмадынзе Яушев, ды сеть романстнэнь, конатнень зярдо-бути эйсэст морась сонсь Илларион Максимович. И все живущее клянет, я бич рабов моих земных, я царь познания и свободы, я враг небес, я зло природы. И видишь, я у ног твоих. Те аволь васенце музыкальной нупаль, конань ютавтыцязо Мордовиянь композитортнэнь вейсэндявксось. Сынст бажамосост ледстямс ломантненень сеть лемтнень, кить ульнесть ушодыцякс эрзя-мокшонь профессиональной музыканть ды конат ливтизь сонзэ лия эрямос. Покш изнявкс фольклорной коллективентень. Келу ансамблясь Весероссиянь хоровой фестивальсэнть кармась колмоце степенень лауреатокс. Россиянь прявтошс пурнавсть весе масторонь ёроков хортнэ. Келу мокшэрзянь коллективесь морызе эсензэ гимнанзо ды «Во поле туман» моронть мельтеме кияк эзь кадово. Жюрись ульсь пек серьезной. Минь отметили ансамбль Келунть, кода ламо вайгельсэ морасть. И костюмтне мелезэст тусть, и движениятне движениятне мелезэст тусть. Ну, Келусь, кода мерьгентяно, те необычный ансамбль, эряви ванстомс минь Мордовиясо. Ансамблясь эрявикс тев тувталонтень анокстась иень перть. Ды важодемась кармась улеме аволь стякокс. Весемезэ масторонть пельде кочкамонь туртнэсэ фестивальсэнть невтизь эсест пряст тёжа ды пель хоровой коллективть. Финалс ютасть ансяк 32. Ёроков ды вечкицянь покш ломантнень хортнэнь ютксо ульнесть эйкакшонь хорткак. Коллективтне, конечно, пек профессиональный, даже самодеятельный, пек сильный. Вот в основном тосо ульнесть рузонь коллективть. Минек эйстэ ульнесть 16, а тосо ульнесть 37 народ, в общем, и танцевасть, и морасть разные, и фольклорные, русские интересные. Ульнесть чеченские ансамбли самодеятельные, и профессиональные. Интересно ульнесь ваномс. Прявтошонь сценанть лангсо улемась, прянь невтемась ды изнявксось Весероссиянь фестивальсэнть ансамблянть туртов макссь од бажамот. Сыця шкань касомасонть кепетемасонть. Келунь шкинемасо аволь аламо од арсемат ды путовкст. Мезеяк од эсенк туртов саи? Од. Ну, конечно, каждый коллективенть лангс ванат, каждый эсензэ ладсо моры, кода так интересный и манераст интересный, интересно варштамс тенек. Можно саемс некоторые коллективтнестэ интересные произведения. Ну, интересно ваномс лангозост. Ну и кортнинек, ки кода эри, кода творчествост развиваются, ков якить, мезе неить. Христа Спасителя лемень храмсонть финальной этапонтень пуромсть эрьва кодамо раськень ломанть. Ды нама хоровой фестивальсэнть меельцекс кармась улеме вейсэндямось ды мельстуицясто рузонь раськень моротнень ламо вайгельсэ морамось. Ледстнемакс Весероссиянь пелькстамодонть кадовсть казнетне ды дипломтне.